Ibá Ar Vision News. Aijja 21 tarík Me 2013, mongolbaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Amerikar President Obama Bormar President U Thein Sein loi Washington DC mazé asé dé White House or mazé cómbare zuhur baade mulakat goijjé. Ei mulakator mazé Bormar President U Thein Sein e Bormar kanun bodolibálla ze kessú ham goijjé, íinoré tarif gorí baade Bormar bútore ze fózzatun óiye, íinolla sinta gorér buli President Obamaye hoiyé. President Obamaye Bormar mazé ze fózzatun musolman ókkolor hélaf gorér, íinoré zoldi tíya gorái felaibálla dorhás goijjé. Bormar ziyól ókkolor mazé bon asé dé siyasi hódi ókkoloré eri di féli baade ar ziín hátiyar dóri ene Bormar hókumot loi larái gorédde koum ókkol asé, ítarar larái bon gorí baade ítararé siyasotor mazé aní fúañti ham gorí zaibou buli President U Thein Sein e hoiyé. Ar musolman ókkolor hélaf fózzat gorí baade gór-duar sára ói giyói dé ítararé izzotor sáte modot dibar babote Bormar President U Thein Sein razi rabbot óiye. Oinno dec ókkole yó modot dibou. Amerikar torfótti UDAID tonzime Alsaicolla modot ar Yangon edde Mandalay highway re hon goríbar babote yó mocuwara goijjé. Amerika 1947 Bormar azadir agottú loti Borma loi aza accíl. E ottór mazé Bormattí dhoóñr ókkol Amerikar mazé aiyéne berai giyói. Asolor mazé tarík mozin dunú dec osin noó. Lekin hodún muckilor zoriya aza nuaccíl. Bout bosór baade Bormattí dhoóñr ezzon Amerikar mazé foóilla bar beraibálla ijazot faiyé. Yíano President Obamar torfótti dautor zoriya aibálla ijazot faiyé buli President U Thein Sein e hoiyé. Íin baade dórmo edde koumi fózzat ókkol tíya goráibálla karwai gorí baade fózzat óibolla ze tará uskai der ítararé kanun mozin dóri ene seza dibou. Koum forók gorédde íin no táke fán kucíc gorí zaibou. Kanun bodoledde yíanor mazé kamiyab ó fán, dimokrasi cíyon lage fán, ar ekela zindigiré ficcá félai ai baade torokki ói giyói dé Aciyar dec ókkol loi fúañti soli fare fán. Decór bútoror fózzat ókkol edde larái ókkol tíya gorái ene ze ummid decóitta ókkole gorér, íino nize baze siní baade Bormar tijarot edde talimor torokkilla buli Amerika edde oinno dec ókkolor modotoré lager buli President U Thein Sein e hoiyé. President Obamaye zedún hotá hoiyé ar press conference or mazé ze hotáun hoiyé, ére Bormáre Myanmar buli hoi estemal gorí giyé. Íba rosom mozin estemal gorá giyé buli White House ottí hoibálla ijazot asé dé Jay Carney e hoiyé. Lekin Jay Carney e nize baze Bormá edde Myanmar dunúwa estemal gorí giyé. Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasinattí Bormar President U Thein Sein oré Rohingyar babote Rohingya ókkoloré decóitta banaibálla Thailandor cúaris lager buli zahér goijjé. Aiyédde ASEANor mitingor mazé Thailandor sát dibou buli yó Sheikh Hasinaye Thailandor Prime Minister Yingluck Shinawatra loi mulakat goijjé dé ére biccác diyé. Endilla Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasinaye World Health Organization 2014 ttí 2019 foijjonto intizamor mazé zaga faibálla Thailandor sát faibou dé yían acá gorér. Miting íbar mazé fanír babote Minister Ramesh Chandra Singh, Foreign Minister Dr. Dipu Moni, Ambassador Mohammad Ziauddin, Prime Minister Principal Secretary Sheikh Mohammad Wahiduzzaman edde Bangladecór torfótti Thailandor Embassy Kazi Imtiaz Hussain házir accíl. Gelle Mektilar fózzator mazé Mektilar modorasa ekkánoré oin dórai donor zoriya modorasar mazé accíl dé ustad edde foróinna fuain 24 zon cóhid ói giyé dé íinor babote Amerikar mazé asé dé Physicians for Human Rights insani azadir tonzimottí statement ekkán nelaiyé. Í statementor mazé ze mamalaun Mektilar mazé óiye íinoré takid goríballa hedayot goijjé. Mektilar modorasa furat diyé dé yíanor babote Physicians for Human Rights ottí Mektilar mazé zaiyéne takid goijjé dé yó asé. Modorasa furat diyé dé yá ínti dáiyene basi giyé dé fuain ókkolottí edde ata asar gobá ókkolottí fusár loiyé dé yó asé. Endilla rahám sára edde insaniyot sára mari félaiyé dé yíanor babote zodi honókkan karwai nogoillé yáttí bára hálot aró bicí hóraf ói zaibou buli statement yíanor mazé leikké. Physician for Human Rights or torfótti Richard Sarlom Bormar mazé nize baze zaiyéne takid goijjé. Míthilar mazé dinot duñijja dhoóñ dama laçí loi modorasa fúrat diyé, gór fúrat diyé, duan báinge, gór báinge, musolmanor kilaf edún karwai gorí baade yó honó zone honó hotá ínor babote kúli nohó. Gobá ókkolor hotá mozin fózzat íbar mazé fulic ókkole gura fuaindóre honó hefazot nógoré, ar ítararé basaibálla yó kucíc nógoré, ar ze tará hosúri goijjé ítararé yó dóribolla honókkan kucíc nógoré buli statement yíanor mazé leikké. Ar Bormar president U Thein Sein or torfótti Bormar mazé ziín insáni kilaf karwai ókkol ór ínoré sai notákon saá buli Richard Sarlome hoiyé. Arkanor hókumote Rohingya ókkololla gelle háftar mazé girósi intezamor pabondi ekkán nelai diyé. Elakar hókum mozin girósi intezamolla sirif ek girósor mazé duwá fua loi faribóu, ar ezzonottú aró bicí biya goríbar pabondi lagai diyé. Intezam íba mozin ek girósorot sirif duwá fua rakí faribóu buli Arkan State hókumotor torfótti Win Myaing e gelle cómbare hoiyé. Niyom íba sirif uggúa somajolla nelai giyé, kiyólla buli hoilé Buddhist ókkole sirif ekzon biya goré dé yíano Win Myaing e hoiyé. Niyom íba Meir 12 tarík lóti Naypyidaw-ttí estemal goríbolla ijazot diyé buli Arkanor lidar ókkole hoiyé. Girósi intezamor pabondi íba ze tarár baf mattí decóitta ID card nái ítarar uore lagaiyé buli Arkan social network or Than Tun e hoiyé. Ar hókum íba presidentor torfótti aiccé dé yíano hoiyé. Zodi parliamentor torfótti endilla girósi intezamor pabondi ekkán nelai diyé dé óile yíanor babote honó hóbor nái buli yar hókumotor parliament member U Shwe Maung e boyan goijjé. Mandalay Daeng Míthilar mazé óilde fózzator mazé Buddhistor tóur ezzon U Tobita moijjé dé yíanolla musolman háñtzonoré diyan kourtottí seza húnaiyé. Ítarar uore tinnán kes lagaiyé, ekkán kes óiye dé karfiu namane dé yían, arekkán dórmore híñça goijjé dé yían, arekkán decór izzotor uore háni goijjé dé yían. É kes tinnán mozin Mya Ko Ko hoóde Anuwaroré zindigi bórolla de 4 bosór, bekkúne 24 bosór ziyól diyé, Ko Zaw Thet Naing oré 4 bosór ziyól, Ko Myo Thung re 16 bosór, Ko Pho Cho re 28 bosór, Ko Myo Yung U re 14 bosór, Ko Myo Win re 2 bosór de, arezzon 17 bosóijja asé dé ítare boc nofura dé yíanolla 7 bosór ziyól diyé, zibár nam Nyi Nyi Naing buli hoó. Ze taráre seza húnaiyé, ítara seza húni baade naras óiyene fulic loi dóradóri diyé buli 88-or nosolor tonzimottí Ko Thing Min Khaing e boyan goijjé. Yar age Maricor 20 taríkor mazé yó musolman tin zonoré 14 bosóror dóre ziyól diyé. Amerika Oklahomar mazé tuñitta boiyaré musalonor zoriya 91 zonor moot óiye ar bicí manúic zohóm óiye dé añzi giyé buli Amerikar presidentor torfótti hóbor nelai diyé. Afganistan Herat elakar mazé cúñço mikká larái ónor zoriya Afganistanor fulic háñt zonor moot óiye. Geilla háftar mazé North Koriaye Sinar zailla 16 zonoré dóri raikkíl dé ínoré eri de félaiyé. Pakistanor hátiyaror farti ókkolóre cántilla buli boirók goríballa Pakistanor tottaza Praim Ministar Nawaz Córife dorhás goijjé. Amerikar President Obamaye Bormar President U Thein Seingoré Bormar mazé bon asé dé siyasi hodi ókkolóre eri de félaibálla dorhás goijjé. Híin óiye dé Arvisionor hóbor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.